May bagngag sa Pilipinas at tuyon dagiti kangrunan adamag diti PTV Cordillera. Dismayado ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kadagiti responsable a pet owner. Gaputa may sada pagtataudan ti polusyon iti pagtataudan ti danom iti syudad. Gapu iti dayta binili na dagiti masaknan nga opisina nga ertenganda ti implementasyon kadagiti lintag ken ordinansa para iti natalged nga aglawlaw. Ni Jezreel Kate Lapizar para iti detalye. Isa na naman yan sa mga problema natin. At dito makikita na naman yung disiplin ng ating mga ibang mga residente na hanggang ngayon balasubas pa rin sila. Data ti kinuna ni Mayor Magalong may papan iti dumakdakkel aparikot kadagiti dog waste a maipaananod kadagiti water system ken kanal iti syudad ti Baguio. Kinuna na akasapulan manen a paertengan dagiti masaknan nga opisina ti panagregget da iti panangbantay kadagiti bagiti danom iti syudad. Ang masama pa nun, yung mga basura, yung mga waste nila, tinatapon nila sa kanal, tinatapon nila sa creek, sa rivers. Kaya lalo ulit na popollute yung ating mga rivers dito. Kabayatan na nagbalaag ti City Environment and Parks Management Office may papan iti umno a panangimanihar dagiti masaknan iti rugit ti aso daha. Impweteng ti opisina apang tati animal waste iti management ti sewer system iti syudad a makaapektar kadagiti karayan gaputa uray dumalan iti sewer ket adalatta dagiti bakterya a rumwar iti karayan a delikado iti salunat. Nangato nga min ti pollution load ti rugit ti aso, posible amang pakaro iti kontaminasyon iti karayan kas iti Balili River ken Bued River. Maibasar iti kaudyan a panagadal ti opisina at dati na ilista a kaso ti panangibalang ti rugit ti aso kadagiti waterways nga asidag kadagiti barangay ti Gibraltar, Pakdal, Greenwater, Luwakan Proper, Pinsaw Proper, Bakaking Norte ken Sur, Camp 7 ken New Lukban. Our pronouncements made in good faith kasi yung mga personnel naman natin ang nagpupunta doon, sila ang nakakakita, sila ang nakakakita ng situation ng water waste natin, sila ang nakaka-identify kung ano yung mga waste natin sa rivers, pagtulungan natin kung paano yung solutions. Panggapmat a paertengan pa iti City Veterinary Office ti pan nakikoordinar gay para iti panang tiliw kadagiti walang nga aso tapno maliklikan ti panagrugit dagitoy iti aglawlaw. Agpalpalagipmat dagitoy may ipapan iti responsible pet ownership. Ang kaakibat ng pag-aalaga ng mga hayop lalo sa mga aso is responsible pet ownership. Ibig sabihin po niyan, bago tayo kumuha ng mga alaga natin is alam natin kung saan natin i-dispose yung kanilang waste. Pwede naman nating i-flush sa kanilang CR or kung meron silang bakanteng lote, pwede nilang doon ihukay na lang po doon. Agtultuloy mo ti panang monitor ti syudad kontra kadagiti backyard piggeries kanda dumapay a paggapuan ti polusyon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Iti sabali adamag inlawlawag ti Philippine Statistics Authority Cordillera ang nasaya at resulta ti vaccination rate iti basic vaccines para kadagiti ubing iti region iti 2025. May basar iti na isayangkat a demographic and health survey. 70% ti vaccination rate accomplishment iti Cordillera no kumpara kadagiti daduma a region. Karaman kadagiti bakuna ana ipaay ti 1 dose ti anti-tuberculosis vaccine, 3 dose ti diphtheria, pertussis ken tetanus, 3 dose ti anti-polio vaccine ken 1 dose ti measles, mumps ken rubella. 54.4% met kadagiti ubing nga agtawan iti 12 aging 20 ket talo ti naan-anay ana bakunaan ken naipaayan iti antigen, birth dose ti hepatitis B vaccine, 2 dose ti IPV, 3 dose ti PCV ken may 1 dose ti MMR vaccine. Naipadamag pa iti panagbaba ti mortality kadagiti ubing nga agtawan iti 5 years old agpababa. Manipod iti 13 aging iti 12 nga ipupusay iti tunggal may 1,000 a live births. Nagtalinad iti 10 ti infant mortality. May wenno bayat abing mabamet ti neonatal mortality iti 7 manipod iti 10. Kangrunan a rason iti ipupusay dagiti ubing ket ti infectious diseases ken congenital abnormalities. Nagita dagiti kangrunan adamdamag diti PTV Cordillera i-like, i-follow ken ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok ken YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya siak ni Audrey Villana na imbagnal daw.